Noj qab nyob zoo rau ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob uas hmov thiab tshua sawv daws. Hnub no kuv muaj ib qho xov xwm kub kub uas yuav los tham rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws tau mloog tau paub ua ke. Ua ntej kuv yuav los tham qhov xov xwm ntawm no no ces kuv yuav los hais txog tus tshuaj ntawm no me ntsis yom. Tus tshuaj ntawm no mas kuv yog tus tswv uas tsim tus tshuaj ntawm no, lub tshuaj ntawm no lub npe hu ua peb tiam neeg tshuaj ntsuab no. Tus tshuaj ntawm no mas yog kuv muab peb yam coj los sib tov xws li tias ib yog tus kuab muaj tsua, qhov thib ob yog lub pov haum zaj, ces yam thib peb no yog kuv muab tus dej cawm siav uas nyob pem hauv lub qhov tsua tob tob es neeg mus tsis txog li nyob rau sab teb chaws Nplog ntawd coj los sib tov ua tus tshuaj ntawm no na. Es tus tshuaj ntawm no kuv qhia rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob tau paub hais tias tus tshuaj no kuv tus kheej kiag mas kuv yug nrog yawg hlob Nais Phoo Vaj Pov thiab yawg Thaj Kais Xoom Pha Vim Ham lawv, peb ces yog tib phaum neeg xwb, tab sis kuv noj ib ntsia xwb ces kuv tseem hluas hluas tuaj lawm. Yog li no mas kuv lub tshuaj ntawm no mas nws yog lub tshuaj zoo heev, kuv muag rau cov neeg txawv teb chaws xws li tias Amelikas no ces peb ntsia no yog ib ntsia twg xwb ces nws yog uas 199 na. Tab sis kuv muag rau peb cov Hmoob no ces kuv muag peb ntsia no nyuam qhuav yog, peb ntsia yog 99 dollar xwb es thov nej ho tuaj txhawb kuv thiab tuaj yuav kuv cov khoom ntawm no na. Kuv lub tshuaj no mas yog kuv tsim coj los rau peb cov niam cov txiv uas cov laus laus lawm es peb tos tos daim av na. Tam sim no tus xwm txheej tsis paub hais tias daim av yuav los txog hnub twg, yog li ntawd kuv thiaj li tsim tus tshuaj no rau peb noj es kom peb tos daim av thiab peb thiaj li nyob tos tau daim av. Yog hais tias koj hnub nyoog muaj 100 xyoo ces koj noj ces nws ib ntsia ces koj yuav nce mus 150 xyoo, yog tias koj noj peb ntsia no ces koj yuav nyob mus txog li 250 xyoo na. Tus tshuaj ntawm no na es kuv hais rau ib tsoom Hmoob sawv daws hais tias kom tuaj pab txhawb nqa kuv thiab. Tshwj xeeb tshaj plaws yog cov npoj yaig uas Hmoob teb chaws na, uas yog tias nej yog ib cov neeg rhuav haiv no ces kuv kuj, nej tsis txhawb kuv los kav liam, tab sis yog nej yog cov neeg uas txhawb haiv no ces thov nej ho tuaj pab txhawb nqa kuv thiab. Es peb ntsia yog 99 xwb, kuv muag rau neeg txawv teb chaws ib ntsia yog 199 na, tab sis kuv muag rau cov Hmoob no ces kuv muag ib ntsia, peb ntsia yog 99 xwb. Hais txog tias kuv muag tau qhov nyiaj lawm ne kuv yuav muab ua cas no ces qhov nyiaj ces kuv yuav muab coj los khaws cia pav ua ib pob cia. Yog tias tau ntau ntau los kuv kuj muab coj mus faus cia xwb es kuv yuav tos daim av los txog ces kuv coj mus chim kho daim av xwb na. Ho yog tias nej tus Hmoob twg es ho tsis tuaj txhawb nqa kuv no ces tus Hmoob ntawd yog Hmoob Nyab Laj liab xwb os, tus Hmoob ntawd na nws tsis yog peb Hmoob tiag tiag na, yog peb Hmoob tiag tiag ces yuav tsum tuaj txhawb nqa kuv os, es tuaj yuav kuv cov tshuaj ntawm no coj mus noj es tos daim av. Hnub twg tus xwm txheej los txog ces daim av los txog ces peb yuav thiaj li tau muaj nyiaj coj mus kho daim av, txhim kho peb daim av, es peb thiaj li vam meej na. Ces kuv los tham kuv tus tshuaj li no xwb, txuas ntxiv ntawm no mus ces kuv yuav los tham txog hais tias uas nyob rau lub xyoo 2023 no yuav kawg los mus rau 2024 tuaj no ces xws li tias peb cov Hmoob Meskas peb kuj tua tua Ntsis Lauj tus YouTube ces peb kuj tua tsis tau ces peb kuj foom Ntsis Lauj, ces tsis paub hais tias tom qab no ces ua cas ho muaj neeg phem tua Ntsis Lauj lawm thiab. Nyob rau xyoo 2024 no los sawv daws kuj foom foom ces Pob Tsuas kuj tuag mus lawm. Mas tas li kuv saib xyab thiab kuv ntaus tes saib, kuv ho mus saib neeb saib yaig no ces yog uas Pob Tsuas Xyooj no thiab Ntsis Lauj no ces yog Hmoob Meskas foom tuag, noj nyiaj ntau ntau es lawv foom tuag na. Tsis tas li no xwb los peb cov Hmoob kwv tij neej tsa Hmoob tim Nplog lawv kuj chim chim siab thiab vim tias lawv muab Ntsis Lauj, Hmoob Meskas foom foom ces Ntsis Lauj ho tuag lawm ces ua ntej thaum no peb caug no ces cov Hmoob Nplog lawv kuj los tuag ob tug pog laus tim Hmoob Meskas. Mas kuv tshwj xeeb tshaj plaws kuv yuav hais rau peb tsoom Hmoob tias kom peb tsis txhob coj li ntawd es peb muab tib zoo xav es tus neeg twg ua txhaum los cia nws txhaum, tus neeg twg ua yog los kuj cia nws yog es peb mam li tsim kho txoj kev cai los mus tswj kav peb cov neeg xwb es tsis txhob foom foom li no vim tias peb cov Hmoob mas foom laj laaj ces foom ces pheej tuag ces tus ho tsis txawj foom lauj tus no ces ho muab tshuaj lom kom tuag no yom. Ces qhov no kuj yog ib qho teeb meem uas loj rau peb cov Hmoob sawv daws. Es hnub no ces kuv los tham li no xwb, es kuv ho xov xwm kub kub hnub no ces kuv los tham li no xwb es kuv thov kom tom ntej no peb Hmoob tsis txhob ua li no lawm es sawv daws kawg no ces thov kom sawv daws tuaj txhawb nqa kuv tus tshuaj peb tiam neej no na. Tus tshuaj no kuv muag rau tus cov, rov qab hais dua ib zaug ntxiv os, kuv muag rau tus mab tus suav ces ib ntsia yog 199 na, tab sis kuv muag rau Hmoob ces peb ntsia yog 199 xwb. Koj noj peb ntsia ces koj yuav nyob nrog koj lub neej uas koj niam thiab koj txiv muab rau koj ces yog 100 xyoo, ces koj noj peb ntsia no ntxiv ces koj nyob 150 xyoo ces koj yuav nce mus ua 250 xyoo. Kuv li tam sim no ces kuv twb muaj tshaj 100 tawm xyoo lawm na, tab sis kuv ho noj ib ntsia lawm ces kuv ho rov qab los ua li 30 tawm xyoo 40 xyoo ntawd xwb kuv lub hnub nyoog na ces kuv thiaj li tseem hluas hluas. Thov nej tuaj txhawb nqa kuv os. nej cov nyiaj yuav tsis poob mus qhov twg li, kuv yuav cia tos lub teb chaws los es txhim koj lub teb chaws xwb. Thaum ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua lwm daim video na.